Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg na, tam sim no tom no ne twb 7 yam ntau tab sis tsis tau tsaus ntuj na. Coj nej mus saib kuv lub koom ti uas kuv ua nyob rau teb chaws Kaus Lim na. Tam sim no ces sij hawm twb sij hawm lig lawm, twb muaj 7 yam ntau rau 8 yam kiav hov na. Teb chaws kuv ua hauj lwm ces nyob no chav tom no lawm. Qhov no ces ntawm uas koom uas koom ti qhov no xwb. Ob chav qhib ntawd ces ob chav uas da dej. Tab sis sij hawm no ces sij hawm uas so tas ces hnub no kuv tau so thwv xya thiab cuv nyam na. Koom ti twb kawm qhov rooj thiab tag na. Pliag saum no ces kuv muaj sij hawm kuv mam li coj nej mus saib kuv lub foom thiab me chaw nyob chaw pw na. Pem no ces nyob rau puag pem uas qhov chaw no nyob deb rau theem fov, kuj tsis muaj keem zoo heev na. Qhov no nyob deb rau hauv nroog na, tsuas nyob nguas tim raws ho lawm. Coj nej los saib ib pliag saum no, kuv coj nej mus saib kuv lub foom chaw pw noj chaw haus li cas na. Ntawm no kuv los coj nej saib kuv lub foom uas kuv nyob, chaw nyob chaw pw na. Kuv tib leeg nyob lub hoob no xwb, kho siab kawg li os. Ces tsis muaj ib tug Nyab Laj li. Lub koom ti no ces kuv tib leeg thiaj yog neeg Viet Nam xwb os. Tsis muaj li, ua hauj lwm nrog cov neeg Kaus Lim thiab. Muaj tus tij laug nyob Myanmar, nyob dab nub Myanmar, thiab kuv yog người Việt Nam. Wb ob leeg tuaj ua rau lub koom ti no xwb. Wb ib leeg ib foom, nws foom nyob pem toj sab pem lawm, ho kuv foom nyob no. Kuv ib leeg nyob ob foom na na, foom chav tau chav pw chav noj chav mov noj. Kuv coj nej mus saib kuv tus no kuj muaj txhua yam thiab. Txhij txhua na, tus leem ne, lauj kaub ua mov, lub luag vi xoov uas lub ua kom zaub mov kub kub na, ua kom tej me nqaij tej noj tsis tag los rov qab muab rhaub dua, muab luag vi xoov hov rhaub. Coj nej mus saib qhov zuj zus na. Qhov no npeeg máy lọc nước, muaj npeeg nóng lạnh. Sab tom no ces kub kub, sab tom no txias txias. Muab tủ lạnh, tủ lạnh cá nhân no me me qaiv no xwb. No ces me me qaiv no xwb. Qhov no ces muaj, nws nyuam qhuav tuaj txog ces tsis muaj dab tsi noj ces mus yuav lawm ob phaj nqaij npuas no, ib phaj nyob saum toj no, phaj nyob saum toj no, phaj saum no yog 18,520 lub. Phaj hauv qab kim zog no 19,360, 360 lub. Kim kawg li os, muaj pauv nyiaj Nyab Laj mas kim tshaj li 19,000. Kim chi, kim chi, Nyab Laj hu kim chi no, lus Hmoob mas cov no Hàn Quốc lawv kuj hu kim chi thiab. Lus Hmoob mas yog cov niag, ib nej saib na, cov no tas noj tsis tau tas na yom. Kim chi chi ke, Hàn Quốc lawv hu li ntawd. Cov no ces cov niag cải thảo lawv muab ua ntsim ntsim qaub cia zoo li yus ua zaub qaub pom. Tab sis cov no mas niag Hàn Quốc mas xis noj cov no heev na, cov no. Hwj kas thiab zaub yuav tom tab laj los kim kawg li, muab xav xam txog nyiaj Việt Nam mas kim tshaj li. 19,000 nqaij xwb tab muab pauv nws twb rau 300 ntau txhiab nyiaj Nyab Laj lawm. No lub nồi cơm kuv ib leeg xwb ces lub kaub me me no xwb. Lub no yog lub uas ntheej nqaij no yom, nồi chiên. Lub ntheej nqaij, lub ntheej nqaij tag tseem no tuaj. Hnab txhuv no, hnab txhuv no muaj 422,000 nyiaj Hàn Quốc. Pov los ne twb tau tsib rau pua nyiaj Việt Nam na, hnab txhuv me ntawd lawm. No Nyab Laj hu los vi xhoov, Hmoob hais mas no lub ua kom nqaij kub kub. Tso no muab nqaij tso no ces npaws lub no ces ho kiv kiv na. Ces lub npav tuaj ces nqaij sov sov ces tau noj na, cov nqaij qub zaub qub mov yus noj tsis tag yus rov qab muab rhaub dua na. Hwj, bếp ga mini ib leeg xwb ces bếp ga mini na. Nước mắm muối mì chính, noj kaub twj tais. Muaj cov no, puab tias mì tôm Hàn Quốc no na yom. Cov no noj ntsim tiag tiag li, noj tsis tau li. Cov mij no na, tsis zoo li cov mij Nyab Laj, muaj ib tug me me, cov no ib tug loj raws li. Cov mij no nqos tsis tau li, sab dhau, noj tsis tau, ntsim ntsim, noj tsis tau li. Tuaj txom no noj tsis tau lawv tej zaub mov li. Niam me ntsis qab zib ntsim, tshuav qab ntsev qab zib. Cov no kas fes, cov no cov qhwv mov noj na, cov no quán cơm. No muaj điều hòa, muaj điều hòa qub qub, muaj điều hòa. Foom cov no yog foom pw na, máy quạt. Tej no ces lawv puav leej muab tais ntxiag thiab. No ces twb du du ces pua hauv no pw xwb. No lub tus rau khaub ncaws, ib leeg ces lawv muab cov tus me nyuam yaus no xwb. Tus rau khaub ncaws, tej no dai khaub ncaws. Chav tod sab tod yog chav pw, chav tom no chav pw, chav sab tod yog chav ua noj ua haus, ua zaub ua mov rau tus laim. No tej na, ib leeg kho siab tshaj li. Peb tuaj kuj coob tiam sis tuaj txog tom no ces faib nyias mus nyias koom tis tas, nyias nyob nyias lub teem tas li. Kuv ib leeg nyob no kho siab kawg nkaus li. Coj no los saib no xwb na, muaj sij hawm hnub twg muaj sij hawm laib so mus xyuas teb chaws mam li thaij dua mam li tso nej saib dua na.